Hello, ripengrang. Rimchaksoa sakantikon gitalgipa vlog-ona. Na·simang nisoenga chingni BD Garo Production channel-ko, aro angko aro Emily-ko. Angni bimung Nilnandita Richil, bini bimungba Emily Richil. Nakoto da·sal ge·sa gital vlog chinga tarienga. Kan·dika ong·gen, indiba vlog ge·sa tarienga, maina gimin vlog taria ong·janga, da·o rorode da·sal bakni mandang sing·etenga, maina vlog tarijanga. Da·salo Sukrobar ong·aha, aro ia Sukrobaro anga vlog-ko upload ka·gen, na·simang joljol nina man·gen. Da·salo anga na·songko chingni Dhaka Bangladeshni ia bajalko mesokatgenna, Emily. Maina gimin na·simang bang·a mandang sing·etenga, bajalni bosturangni damrangko rakana nom·arangko sing·etenga. Indiba da·o rorode Bangladeshode gimikni damrangin raka. Indiba bajalde cha·na nanggen, cha·e mona tangna nanggen mo. Uni gimin bajalrangkode ka·enga, chingaba dam raka ong·oba. Na·simangna joljol mesokatgen, bajalko gimikko aro damrangkoba anga mesokatna joton ka·gen. Somoi man·a ong·ode. Maina gimin da·salde Friday, mane Sukrobar, aro ia Sukrobarode bang·a mande bang·a bajal cha·a. Anga name damrangko mesokatani somoi jokjong ong·oba. Anga bajal gimikko na·simangna mesokatgen. Joljol nitendongbo, anga ka·donga ia kan·dika vlog ong·oba na·simang namen enjoy ka·gen. Da·sal ia pringni ka·sinsin balwao chinga bajalchi ong·kata. Indiba ramarango alamala mande donga. Sukrobarni gimin gimikin chutini salna Bangladeshode, uni gimin da·oba tusingakon. Ripengrang, da·o rorode chinga chingni video footage-rango music-ko use ka·janga. Maina gimin jeniko music use ka·a copyright free, indiba copyright claim sokbanga. Uni gimin anga da·o rorode ar music use ka·jawa. Raw sound-ko na·simang knana man·gen. Da·o na·simang Dhaka city-koba alamala nikatna man·engjok, chingni donggipa biap. Chinga ramari re·enga, joljol. Aro Emily-ba donga angmung. Indiba Emily-de corona-de dongjok ripengrang, chinga Bangladesh-o corona matchotjok, indiba biade maina gimin mask ganenga. Angka da·ode chingni node te·gachoni season. মামা, এটা কি আম? হিমসাগর চলে আসছে, কত করে? 80। Nokode chingni Bangladesh-o da·ode te·gachoni season ripengrang. Te·gacho ra·gen Emily? Cha·gen. Te·gachoni season cholenga Bangladesh-o da·o. Aro dangsa, dangsa, da·magan, da·magan. Dachangsa agan, dachangsa agan. Cha·ja, cha·ja, madari nao. Ex nang·ni biakode cha·ja. Uni ja·mano mai lyrics angaba gualjok. Indiba namen top git ong·a iaba. Aro ia bajalsa joljol sokbangjok chinga ari. Aro nitendongna. Mikkangchi mai mai donga. Te·gachong baksa ripengrang da·ode. Te·brongniba season ianiba, te·brong. Te·brongkode bri cha·jawa, maina gimin te·brong bri cha·ode Dhakanide namja. Songsaniko ra·bana nanggen. Ripengrang chinga bajarona sokbajok, bajarode mande bang·a. Ia chingni bajalrang. Mesuni bajal da·ode skango, mesuni bajalo. Chinga skangode na·tok brigen. Na·tokni bajal srege, mama, aste, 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 aste. Mande dakpilona bang·a ripengrang bajalo nibo ia. Aganamung da·sal Sukrobar. Chinga skango na·tokni bajal chenggen, na·tokni. Uni ja·mano iniko mesurang brigen ia. Mesuni bajalo jechikin mande ripengrang, na·tokni bajalo uana bateo mande bang·gen ari nina joljol. Na, Emily? Chinga skango na·tok ra·gen, uni ja·mano mesu cha, da·ba re·bapilgen. Iano na·kamba man·enga. Na·kamko mesokatna ia na·kamba man·enga ino ia. Dingtang dingtang daka na·kamrang ino rurirang palenga. A·chik mande dongja, rurirang. Chingade ianiko na·kam cha·janga ripengrang, chingade songsaniko ra·banga maina gimin na·kam namjawa. Aro ia na·tokni bajalko nibo. Emily bacha jok, Emily rang gumbagiljok. Emily bacha, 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 bacha. Are. Bakpro mande bang·a ripengrang, Emiliko anga gimbagenchim. Ui, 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 ui. Bakpro mande bang·a, bajalko napna man·gen man·ja nibo ia na·tokni bajalo. Ui, ui, ui. Nap, nap, nap. Gita, gita, gita. Side gita. Bakpro mande. Emily, gita, gita. Mande bang·a ripengrang, na·tokni bajalo. এটা 250, এটা নেবেন 250 টাকা, আর ওটা নেবেন 200 টাকা। ছোটটা 200? হ্যাঁ, ছোট। আর এটা 250। এটা 200 রাখেন। 250 কেজি তুমি এটা কোন দিন? Aro onno mas timo to. Ripengrang, chinga na·tok bridge-o ge·gniko. Aro iano ratti ra·anganiba process donga, na tangka on·on bisong ratti on·gen ia. Tangka on·on bisong ratti on·enga. Ratti on·enga ia. Kono dama untisa ia bijakko ra·jok na data within nisi. Aro chingni ia Bangladeshni tangkarang. Samuni kedenga. Are Emily. Na eta kamu dak na camera-ko rum. Oro ko na bajar bag-ko rumna nangjao ne. Camera-ko rum. ভেন্ডি কেন আপনার? ভেন্ডি? আরে, আরে, এইগুলো ভালো হবে না। ভালো হবে না, যা। দাম তো কিনে না আমাদের। না, এত কেন? 50 টাকা করে দেন। 50। আপনার দাম রাখা। 50 রাখবেন না? ঝিঙা, ভেন্ডি কত? ভেন্ডি? হ্যাঁ? ভেন্ডি দেন 1/2 কেজি। দেখো। আর এটা কত মামা এটা? এই জালি দেহি, জালি, এই চাচা, জালি দেহি। এটা কত? এই জালি লো। এটা হাইব্রিড। এটা কত? এটা কত? এটা 40, এটা 40 টাকা দাম। 30, 30। আপনি আমার জিনিস মাছেন নাকি? আরে, এত ভেন্ডি আগে কেন 1/2 কেজি? এই বাবা, আচ্ছা, রাখতে। এটা কি 40 দিচ্ছেন? 40 দিচ্ছেন? আচ্ছা, দাম তো কমে গেল। Aro শুক্রবার ong·jare chinga aro ra·na man·gen, শুক্রবার-ni aro dam rakka. 1/2 কেজি। 1/2 কেজি হবে? হ্যাঁ, 35। বাকিগুলো দেন না। এই 35, দেবো? আর কম নাই। 60 টাকা দিয়ে দিন, 40 টাকা, দাম। এই, তোমার 40 একবার দেখো। মামা, বেগুনটা একটু কম রাখবেন না? কত রাখবেন? 60 টাকা? তাও তো বেশি হয়ে যাবে। আচ্ছা, থাক, আমার বেগুন লাগবে না। আমার কত হচ্ছে? 40। আমার জীবন তো তুমি ভালোই খাও। 10 টাকা। 10 টাকা, 40 বুঝতাম। 20 20 40। আমি তো 1/2 কেজি নিছি। হ্যাঁ। আপনি আমাকে 10 টাকা দেন। 10 টাকা নাই, আমি দিব 10 টাকা, 20 টাকা দেন। 13 টাকা না, দেখ। Tangka bang·a, esani. Ripengrang, na·simang nikna man·enga. Iano bajal ka·a mairokom dake neng·ani ong·aha. Indiba angni bajarangde bajal ka·nade sapjae iarang. Aro anga mesurangkode ra·jok, da·o da ge·sa na·tok ra·gen, ge·sa mamang na·tok ra·chenga, da ge·sa na·tokna da chinga, da·o na·tok molsan napanggen. Na·simang joljol nina man·gen ripengrang, iano mairokom mande bang·a. Na, ibangen? Bang·a, bang·a. Ha? Emily-de mande bang·en kuno rekna amjanga, bang·a. কি মাছ আনবো? ট্যাংরা মাছ আনবো, ট্যাংরা। আচ্ছা। Acha, bang·a chinga mande bang·a ripengrang neng·ao, ari niangna joljol. Ripengrang na·simang nikna man·enga. Ia bajal daka, aro ge·sa reso katta. Same ong·a bostu. Ratong pujang da·oba. Aro Emily iano chadenge donga da·o Mesu bajalni mikkango. Chinga dagisa na·tok ra·a. Uni gimin na·tokko tarina on·a. Anga na·simangna skango aganata chingni inode ia bajalo na·tokrangko tarina on·na man·enga. Igimin noksa igimin tarina nangjawa. Sugalimona songna man·aigen. Aro damrangba raka na·tokrangni 500, 600 gita kg ong·enga. Anga ge·sa ra·a. Na·tok, upol na·tok jeko aganenga chinga, A·chik ku·sikchi upol na·tok. 500 taka kg uko ra·a anga. Ratna donbajok uako, ratna ong·gen da·o. Aro mesurangde ra·a matchotjok. Gumuk bajalo matchotjok re·anggen, kintu ghontasa gita dongjokkona Emily. Ghontasa watjokkon bajalo. Indiba da·oba bajal ka·a matchotkujaenga, da·o aro mamungko ge·sa ge·gni ra·emona chinga re·anggenjok joljol, na·simang nina man·enga. Aro ia videograph-rang anga da·silna upload ka·gen. Bajalsani re·angani ja·mano anga re·angmani edit ka·gen. Uni ja·mano anga antamo na·simang ia video-ko nina man·gen joljol. Bajal ka·a matchotjok. Indiba na·simang nika re·angani somoide chinga ja·chi re·anga. Indiba da·ode riksako ra·na nanga, mane gimin bajalni bek dakpilmana chumjok. Iako ra·emona ramari re·angna man·jawa anga aro Emily. Uni gimin riksao ga·atjok. Na·simang jemangin chingni ia video-ko nienrang gimikkon mitela dan pasa jano. Na·simang chingni bajalrangko nina am·a, uni gimin anga mesokjok bajalko aro damde raka, gimik bostuni damrangni raka. Mesurang aro telrang jekon ra·narang gimikni dam raka. Dakode gimik bosturangni dam raka chingni inorang, maiko agangen, aganani mamungin dongja. Jemangin tangka income-rang kom ong·anga, uarangde cha·nani bajal daknani on·tisa neng·enga, bamejan. Bajal kal·ani neng·a, aro chingaban bajal kal·ani neng·a, ripengrang, mane gimin income-na bate ia dake bajal dane raken mama. Bajal kal·na dakpilmana tangka bon·enga. Uni gimin jeman na·simang nia chingni video-ko matchote gimikkon mitela. Mikkangchi aro video re·bagen, uarangna sengsobo. Aro ia video-ko namnika ong·ode iakoba share ka·na gualnabe.